Uttor Maharani amchaio Eklavya rwngnok kwtal tangjagwi tongmanino rang sanwi manya wngwi samung mwthakrio hwnwi kok silchawi tangsalo o amchaini lukurok lahar kasulaimani, phiyaba o patimung bwswk joratwi kubui tei kubui kubui da Pranajit Debbarma o Eklavya rwngnok kwtal tangjagwi tongmani rang manya wngwi mwthak rikhwna o rwngnokni samung. O koktwmano manwi kubui tamo cherwi naina bagwi Telamura SDM tei director o patimung thaio thangwi sogwikha. Sogwima yagulo o Eklavya rwngnok kwtal tangjagwi tongmani low quality bai joto samungno tangjagwi tongmani mokol baithang thangwi naikha. Sudu aswk simiya Balaram High Secondary rwngnokni repairing khlaimanibo haino hai mokol gothokjakya khe nugwima bai belaino jolijakha Telamura SDM tei director. Yagulo srai srai wngkha bobo kubui, bobo tatal yang. Obo hai low quality tei samung hamya khai khlaimano si Pranajit Debbarma samung kaham khaiyani bagwi o samungno mwthakdi hinwi khorang tisao. Yang baksa baksa khe Pranajit Debbarma mungwi hamya kokya kok bogwi kubui tamo siya kwrwino amchaini lukurokno tatal kok sawi lahar kasurikha baksa neta petowa hinjaknairok hinwi kokthumni bwskango sawi khwnarikha Pranajit Debbarma. Nainaidi Eklavya rwngnokni talikha bahai khe swnamjagwi tong tei kubui tamo khwnainaidi borokni khuktwino srai srai khe chini mangpili o. Bureau Report, Tripura News 8. না, হইছে। এখানে হইছে। তার মধ্যে লোকাল সবসময় দেখতেছে। তেমন ছাড়তে লাগে। এটা ইয়ে কিছু না। আপনার বাড়িঘর হলে ছোট ইয়ে একদিনে হয়ে যায়। বিগ বিল্ডিং এ এমন ড্রপ হয়, কিন্তু আমরা ওই বিমের উপরে এনে ছাড়ি। ওই আছে, স্যার, ধাক্কা দিতে বেশি। কিন্তু স্যার, ড্রপ তো হইছে। ড্রপ হয়, বড় প্রজেক্টে ড্রপ দিতে হয়। এবং এটা জয়েন্টিং এর জন্য একটা জয়েন্টিং কেমিক্যালও আছে। ওল্ড আর নিউতে 3 বছরের পুরানো হইলেও আমরা জয়েন করতে পারি। এটা তো সারা রাত স্যার কমপ্লিট হয়েছে। কিন্তু যখন কাজ ড্রপ দিতে লাগে, আপনারা এমন সেন্টার পয়েন্ট হয়ে গেল না? হ্যাঁ, কোনো একটা বিমের উপরে দিবেন। এটা তো আপনারা একটা কাজ করেন, আপনারা একটা স্টক বুক রেজিস্টার মেনটেন করছেন নি? সাইটে আছে নি স্টক বুক? স্টক বুক না। আপনারা স্টক বুক রেজিস্টার মেনটেন করেন, সাইট অর্ডার বুক মেনটেন করেন, ঠিক আছে? মাল উপরেও লিফট হয়, just pouring and dressing and compaction, इतना ही तो, कॉम्पैक्शन तो ये वाइब्रेटर से हो जाता है। तो एस्टिमेट करके, हाँ, check whether you are prepared, fully prepared or not. If not, don't fix up date. 41 can be, 41 के उस तरह। ये जो रिसेंट जो डिपोजिशन दिया था लास्ट टाइम, कराए थे, तो उस समय ये प्रपोजल था, ये रूम पहले नहीं था, पहले वो वाला रूम था, तो उसके बाद एक्सटेंड हुआ। काम तो इतना खराब है ना, पुअर क्वालिटी और एस्टिमेट थोड़ा लो है सर, एस्टिमेट क्या, आईओ, आईओ, কোনো তো এটা পরিমাণটা ওইখানে যাই, হ্যাঁ, একটু কথা আর একটা স্টুডেন্ট এখানে পড়াশোনা করবে, সব কিছু করবে, এগুলো কি শুরু করা লাগবে, কিন্তু ওরা যাবে না। কি টেম্পোরারি ওয়ার্ক? ভালো না। কি টেম্পোরারি ওয়ার্ক? That is the problem, sir. Because the amount of fund used and the quantity of work done does not match. Sir, 41 lakhs. 41 lakh, sir, it shows, sir. Just for the recent work. More maintenance will be required on the PTM, like the boundaries, children play there, so they destroy the boundary, you can see after. These three rooms are done in on the previous. There are many works, like toilet. 41 लाख में ये भी आता है, ये भी आता है, 41। No, no, no. ये भी शायद है, बना। पूरा खत्म हो गया, मतलब इतना low quality steel use किया गया। हाँ, আপনি পরিষ্কার করে বলেন। এটা তো আর কিছু লাগবে না। আমরা একজন আইও আছে, এটা আছে, এইটি, আর না, আরেকজন আইও মানে কি? তো দুইজন, একজন না তো, দুইজন মানে। তাহলে আরেকজন কই? এখন আজকে আসছে। আজকে কেন? সেদিনও আমি যখন আইছিলাম, তখনও সে আইছিল না। He is also JE, উনিও JE। Technical assistant না জেনারেল ইঞ্জিনিয়ার? কে? আপনি? আমি JE, sir. জি। সুপারভাইজিং অফিসার কে? হ্যাঁ? আমরা SDO sir, sir. SDO সাহেব আছেন এখানে? ওখানকার নাই, স্যার। তো উনি সুপারভাইজ করেছেন ওয়ার্কটা? আমি তো বলতেছি, আমরা আছে গেছি। তানি তো একদিনও আইছেন না। প্রথমে আসি, স্যার, প্রথমে আসি। মানে, what happened? মানে, কি হইছে? আপনি কোন না, আপত্তি করতে, আপত্তি করতে, কাজ করে তো শুনে এভাবে লো কাজের কোয়ালিটি কেন? পাবলিক গ্রিভেন্স হইতে আছে, কমপ্লেন যেতে আছে। এই তো স্যার, আমাদের 20 লাখের মধ্যে 4 লাখের কাজও আমি দেখি। স্যার, 3 তো .18 দিয়ে ধরা, .18। আরে, আপনি লো কোয়ালিটি টিন কেন আপনি এস্টিমেট করলেন এখানে? এখানে দেখছি যে বাচ্চারা ফুটবল খেলে, ফুটবল গিয়ে টিনের মধ্যে পড়ে, টিন ম্যাট পুরা ওখানে। আশ্চর্য, আমি যখন লাস্ট টাইম এক মাসও হয়েছে না আইছি যে, তখন তবুও কয়েকটা টিন আসিল। হ্যাঁ, আমি যখন আজকে তো দেখছি সব উধাও। 3.5 মিনিমাম আপনার। So this is the old school where we have proposed for temporary. Sir, this is the, if the girl students are allowed to stay in this hot chamber, in the tin sheet made, how will they survive in this heat? Who permitted to make all this kind of thing? Sir, আমরা তো এরকম একটু joint visit আছে স্যার, তারা সঙ্গে যেটা আমরা ডিসিশন নিতে করতে। জয়েন্ট ভিজিট কে ছিল? জয়েন্ট ভিজিটে স্যার আছে আর আমরা তাই বলে তো অন্য লোকও আছে। এই, এটার মধ্যে কি থাকতে পারবো? এই গরমের মধ্যে হটে এটা তো স্যার, এখানের মধ্যে তাহলে রাতে পড়াশোনা করার জন্য কথা বলছে স্যার। এখানে অ্যাকোমোডেশনটা নিচে। নিচে, জাস্ট পড়াশোনা করার জন্য। Study hall. Work অর্ডারের কপি তো বিডিও যেমন অন্যান্য ব্লক, যেমন তেলিয়ামুড়া ব্লক, আমাদেরকে ওখান থেকে যে ওয়ার্ক অর্ডার হয়, সেগুলি আমাদেরকে দেয়, আমরা কাজ দেখি। কিন্তু এখানে Sir, this is administrative, no, sir. We also written letter to BDO, sir. Give us details, sir. That will supervise this work. Even, sir, they are not given any communication. No reply. না, वो तो, वो will do it. Give it. Not at all acceptable. Such a substandard work. वो रहता। That too in a school. It is very shameful. And for this work, you have demanded another 30 lakhs. 70 lakhs. The entire new construction can come up. Yes, sir. 70 lakh में तो रेंट पर लेके 3 साल चलाया जा सकता है। अच्छा से अच्छा जगह में। 3 साल के बाद तो हम बिल्डिंग लेने जाएंगे कहीं। New site has been identified for Yes, sir. New site has been identified two times. One site was identified and yes, approval was taken, and now the earlier site has been modified, and another site, for another second site also NES approval has been taken. That site is how far from here? Not so far. 10 minutes. Within 2 kilometers, sir. Sir, the work has not started. No, sir. No, sir. Fund has been placed. Sir. No, sir, actually, recently fund has been placed, sir. No, no fund placed. Actually, sir, earlier to, sir, they assigned this work to city development. And city development demand for 70 crores, sir. Since the ceiling limit is 48, now they have communicated one letter to state government, just last month, sir. And they have written, sir, the state is agree to execution has come. 48 we shall take from NES, whatever rest money will be required, we shall do, sir. And we make an assessment with the help of Tripura Housing Board, sir. So they told, sir, 55 crore will be required for this. There is a gap fund of near about, sir, 5 to 6 crore, sir. So this is, sir, under CMTDM fund, it will be taken up, sir. We shall procure from there. So we have already initiated one file, sir. So the file is with the director. So I think, sir, today or tomorrow it will come to you, sir. Activity wise একটা একটা করে। 50 crore sanctioned by NES and the rest amount will be by from our side we have to give. Actually, sir, out of 21 sanctioned AMRs, two not started. One at Mungiakami, another one is at Dasda. These two will be taken up by. This also admission is completed. Yes, sir. Yes, sir. Admission is completed. 60. This is for the accommodation. This is hostel. This is This is for girls hostel. This is girls side and boys side টা কোন দিকে? 30 girls. 30 girls. 30 girls. The ground floor. 30 girls and one room for warden residence. Yes, sir. Sir, the thing is that, sir, this up, sir, we can manage, sir. But the thing is, sir, for taking up this permanent construction, it will take 2-3 years more, no, sir. By this time, our class will be extended more. So we may need to capacity for three times. So 180. 180. So 180 plus means 90 girls, 90 boys, sir. That it will become difficult. We need accommodation. This side, sir, temporary arrangement. This side. This belongs to the school. Yes, sir. This is the science block. Where the science block will function from? Actually, one another school has been sanctioned under World Bank that they will construct here. Once the temporary campus is built, they'll start construction. Where the science lab will function. They have enough, they have They have some vacant rooms. Vacant rooms also. Boys hostel, where it is? So boys, sir, here, sir, we should make arrangements, sir. Here. In the school building, this block, sir. This wing, sir. So nine room will be allocated to year one. Out of this, three room will be used as boys hostel and another classroom for warden. This ones are constructed, sir, kitchen dining. Yes, sir. Kitchen dining. This also comes under that 41 lakhs. All want, if you do personally, it all will not cost more than 5, 6 lakhs. Maybe 10 lakhs, not more than that. And sir, another was 30 lakhs. Do you agree? Will it cost more than that? The kind of ceiling that has been done there, how much it would cost? It has been done in nine classrooms. Maybe at the maximum 25,000 per classroom. उससे ज़्यादा होगा क्या? नहीं सर, और देखिए, टीना तो सब पुराना ही है, खिड़की पुराना है, दरवाजा पुराना है। All are dripping. क्या लगाया है? Already, see, entire amount has to be reassessed, the entire work, let it reassess. And the entire, after reassessment, the entire amount will have to be recovered from the implementing office. Chwng kaisa haino hai chini media ni bwskango phainani baddhota mankha. Chwng nukha miya kicha Maharanipur ni Eklavya borok kutul thanani hinwi borok borok khwnawi yakwi road block khlaimani, protest khlaimani nukha. Chwng abono kicha tini media ni bwskango phai sanani baddhota mankha. Actually, thanai kichu din age je chini sakao je kok silchajakmani, a kokno rwgwi saboni phan bai wngkha, sabo saka, kuno tortho kwrwi sara Maharanipur ni je Eklavya thanani hini khwnamani. Chwng office o bo thangwi jachai khlaikha, ba naikha, kuno mote oroni school thanani hinwi kuno official ni torofe kuno kok kayakho, plus chwng o jaga je rangni bagwi o kam off tonijakha, girl hostel off tonijakha, Eklavya maintenance off tonijakha hini je samani, a kokno chwng kisuta phiroknani bagwi ma phaikha. Chwng jodi rangno san tongkha hwnkhe norok naimano, proman boro tong, proman tikhlaikha hwnkhe chwng maninai. Kintu chwng o jagani je samung khai tongmani, chwng SDM office o, BDO office o low quality bai choli tongo hinwi chwng a jagao objection khiklaijak, kamno apatot rwkok tonigradi. Chini o jagao kwrwini bwsarok porinai, chini jonogonni rang bai ni je rang, abo purapuri jonogonni rang bai je samung khlaijak tongmani, abo dui nombori babe samung khlaijak tongo. Chwng kagoj khiklaimani sate sate tabukno director rok thangdrop, director rok already naikha, sika, chini thani video tongo, jebabe low quality, abo purapuri director tini khubui dukho nangjakha, mo naikha hwnkhe teibo bwkhao kosto manai hinwi director salangkha, aboni bagwi ang joto nainani kokya, joto naimalangliya, khubui dukhito, jonogonni rang o jagao jebabe khai samung phwnangjagwi tongo, protective room o 25,000 khaino kaphi wngo hinwi director salangkha. Chwng SDM o thangwi, BDO o thangwi, o jagani low quality bai je samung choli tongmani, obono chwng objection khlaimani kagoj iko receive copy khlai tubujak, obo jotono receive copy khai tubujak. Chwngno je o jaga ereng ereng 10 lakh rang sano, labour rokno bukha himani, labour rokni phikung phalijak bo nwng nuglak, ba borok phunukbo manglak. Obo haino chwng o jagao ani kwrwi bwsa porinani hwnkha hwnkhe tini fan, school ni maintenance hamya, tini Agartala o jara porinai ba Agartala rogo je samung khlaijak tongmani abo khub kaham khe samung khlaijak tongo, kintu chini oro jaga khai chwng jara complain rinai. Chwng media ni bwskango waisa wuisu phaina khai onek media rokno chwng thok rok bo dai rina nangjago, aboni bagwi chwng nahar bo maya. Kintu sabo bo nang tongkha chini pisone, chwngno jebabe khai tini media ni bwskang mang tunani baddo khlai tongkha, prokasyo phai bwskango jodi phai nang tongkha hwnkhe sai manai, kintu uklogo tongwi sabo phan riwi, chini lama kasuriwi, bibhinno rokom khai o Maharanipuro jol gula khlai tongkha, abo chwng siya. Aboni bagwino o area ni jotto amchaino ang sana muchungo, swngnai mano norok tehsildar no thangwi, Chwng naimano norok, wngkono, SDM o thangwi Ekalobyo school ni moto part 2, part 1 hwnkha hwnkhe Moharanipur bazar, bazar ni gana ono aboni bagwi je babe khai ang kagoj potro theke arambo khlaiwi tini a jagani je kagoj no Ekalobyo o dan rinai rokni bagwi kagoj je khlaimani abo, tini Tosil o phaiwi yakui laisuka angno, tosil, SDM o thangkha, tini a jagani jaga tabuk porjonto dorbar choli tongo kisuta, a jaga o simnani borok rok kisuta dorbar wnglaimani abo swkango no chwng, Mongya kami PS o abo pairi rikha, kintu tabuk only tender khlainai rokno land handover khlai rinai simi se baki tongo. O jagani school kunu mote kutulya, jara o jaga o miya protect khlai tongnai rok. Ang borokno hino Boloram school gana o pura phai protect khlaimani borok, protest khlaimani, borok kom se kom oro maintenance choli tongmani. A bisingo habwi sotik sotik da, o kam 2 nombor wngwi da, tini o jaga o kam mwthakjagwi tongkha, na rangni bagwi da mwthakjagwi tongkha hinwi borok je chini takhuk Ajit Media no kisisa habwi borok yakung rwwainani bo kwrwi gari bara bo nangya o nok bisingo habwi jachai khlai naikha hwnkhe borok srai srai khe nukjak khamo. Tini director sai kwlangkha, SDM saka joto kisu mo low quality mo mwtwi khe wngya mo bo kwrai kwlai se ani kwrwi bwsa pori tongnai rokni kunu karane pori tongphuru a je ceiling rok kwlai kwlai accident wngnai obo hai hinwi salangkha. Abar jodi o school, Ekalobyo school ni bagwi kebo jodi MLA minister no bad riwi oboni bagwi je sak tarkha abo angno jodi sai mankha hwnkhe khwnani bisingno obono challenge riwi mo Ekalobyo school MLA ba minister ni bade bini ba, boya ang si khlaio hinwi kebo yasi thengba thengba khe sai mankha hwnkhe ang challenge riwi sao o Ekalobyo ni bagwi chwng aphuru Bosak SDM tai chini o jaga o, aphuru tribal welfare minister tongo wngkha, Mebar sir, nini, aphuru MLA tongo nini, wngkha Atul sir. Borok bai yaku bai khelaiwi chini Pinaki Das Chowdhury bazar soba khaiphuru bazaro thangwi, bazaro thangwi bo sorasori mic o bachai saka, mo Ekalobyo school bazar ni pub digi wngnai hinwi sorasori aphuru sajak, chwng jachai khlaikha, MLA no bo swng atwi hai kunu gotna to khwnayako, CM bo sai manjak, joto kisu sai manjak, department director joto kisu no sai manjak, obo to kunu wngnani kok yakho. Tini oro jaga o protest tam sabo sawi borok protest khlaikha hinwi MLA bo ano phone khai horkha, abo to wngmaya. Aboni bagwino ang sana muchungo o amchaini borokno chwng se ulta develop ni bagwi khajik tongo. Chwng ulta o jaga o, SDM rokno sir kaham report ma rohornai, Moharanipur o kunu ekta rwng swrwng nok, office kaham, adalot kaham kwrwi, oboni bagwi o Ekalobyo no Moharanipur o no ma narwknai hinwi je chwng borokno niji khorcho khlaiwi oro, chini ration dealer tongo Shankar Babu, bong thani rang nahar yakui phai borok infection o phaikha hwnkhe chwng narwkra dab rok khaniwi tok rok motamuti chariwi khusi anondo khai jate Moharanipur o no suitable place tongo o jaga no wngthon director no kaisa report kaham rohornani bagwi chwng ati khe bo borokno chariwi khaniwi ma wngkha. Hwnkhe swngnai mano chini, Shankar Babu no kubui da mo Ekalobyo ni bagwi chwng bwswk sak takjak, tarjakya, tabuk Shankar no bwswk phai kisa sa. Kisudin swkang chwng kisuta samung chayani karone chwng samung khainai rokno off khai tonigradi. Mo already high level director rok ba nini chief secretary rok phainai phai pore samungno chenglainai hinwi nai chwng kisudin swkang kisa kamo phailaikha. Ebong tini kubui kubui no director rok phaikha, chwng nailaikha, chwng logi logi tongo. Naimani pore thaching, ani swkang sai thangnai saka, actually ekdom low quality ni slai phano low quality. A samungno nugwi director khub dukho nangjakha, abo kubui chini thani recording tongo, aborok sai mano. Tai sana muchungmani khe mono je miyao je protest, je oro road block khlaikha, a road block khlaimani hwnkha khe Ekalobyo school Uttor Moharanipur ni onno jaga sei twlangjaknai hinwi nai borok obo hai khe road block khlaimani. Kintu a jaga o sana hin thang hwnkhe je Moharanipur ni Ekalobyo school sejaknani kunu proshno kaya. Karon chwng kaham khe sai mano je Moharanipur no develop khainani bagwi o jaga o chwng jara somaj sebi hin tongnai rok, chini bisingo je somaj sebi hin tongnai rok thwino kolomtwi khlai, kolomtwino thwi khlainai. Chwng office adalot kathrowi tini tehsil hoite rombwi baki chini elakani jara kisuta jaga rilaithani ba nahalaithani kisuta kok banglaithani bo chwng local somajsebi hisabe no aborokno somadhan khainai je o jaga bazarni kisu pub side o je Eklavya school permanently aro wngnai hinwi nai je chwng bwswk je dura duri khaikha abo jara dura duri khainai. Karon chwng tatal da ba je tak Pronoy babu je samani abo tatal da na kubui da abo nwng media bai nang sana nwng bini thani bo investigation nai mano, SDM thani bo nai mano, kok kwrwi nadi. Kintu chwng already Eklavya school ba chini Maharanipur no chwng develop khainai hinwi no chwng je obo hai khlainai chini kolomtwi no thwi swlamwi nai chwng khaprumbwi tini sak jora motamuti success. Tai aboni phole temporary babe Balaram Kupra Higher Secondary School kisuta abo kwcham school abono repairing khaiwi aikonai a jagao chwla 30 jon, bwrwi 30 jon, totally 60 jon khlainai. A jagao apototo 2-3 bosor temporary khlainai aro pori ri toni wano hinwi je a samung khlai tani o otirokto duinamani karone chwng niji baithang nasik tongmaliya abono baidhotamulok chwng abono off khainani ma phailaikha. Ebong off bo khairikha, khaimani phole tini director phai naikha, kubui kubui no abo proman mankha, abo low quality. Aboni bagwi chini director belai kheno kha dukho nangjakha, chwng nije belai kheno kha dukho nangkha. Karon obo hai khe je a jagao lakh lakh ni je samung, ebong sabo saka, ekta room o 25,000 hwnkha hwnkhe kafi, joto repairing pura complete wngo. Kintu a jagao lakh lakh je samung, a lakh lakh ni je samung, abo bai kunu compare khainani kwrwi. Karon abono director khub dukho nangjakha, tai aro je ayuk wngnai ba aro je naikolwi abo, acha, abono sana muchungo, o jaga to khoroksa ayu hinwi tongo. Chwng khwnao khoroknwi engineer. A engineer no sorasori thangwi norok report nai mankha hwnkhe ba chanai, chwng khe rang da san tong, rang da sanya tong, ba bongni thani record da tong, phone bai da san hor, tamo bai san hor, abo nai mano. Hwnkhe o jaga samung chwng 100 bar cholinani raji tongo, cholithun, kintu ani kwrwi bwsano tini pori tongphuru bibhinno accident wngyani karone o jagao sara jibon se school choli thana ba 2 din samung kahamni bagwi a kamno mwthakjakha hwnkhe saboni tamo khoti wngba? Kam kahamni bagwi 5 din rukokjagrathun, abono sothik sothik khe jachai khlaiwi a kamno chalu khainani bagwino chwng tini saktarwi tongo, tini laisui tongo. O jaga chwngno khoksa rinai kwrwi, gari bhara, thok bhara dai rinai kwrwi, chwng SDM o laisuwi chwng o jagani likhito khiklaima bagwino tini director porjonto phaiwi yakwi o jaga phainani baddhota wngkha, abar naibo thangkha, abar director belai belai khe hambai hinwi janok langkha. Norok hai borok tongwino elakao mwtwi mwtwi hai je samung hamyano romnani bagwi ba nainani bagwi chwng sujuk mano. Belai belai khe hambai, thank you hinwi director chwngno salai. Ta tongna nangno uansukmani. Abono saimaya, tabuk porjonto chwng, ang niji bujiya, chwng to chini thani na rang puisa tongo, na ri puisa tongo, chwng gramni sadharanto elakar social worker hisabe himwi tongo. Kintu ba chwng kisuta uansuk naimani, oro motamuti khoroksa khoroknwini birat rang puisa gwnangni hat tongwi mano. Tini media chwng tini oro rikha, tei media 40 bar phaigranai chini birude. Chwng tei media naharnani thok bara rinani norokno bo chwng khuluk maya, karon norok bo hachalni phaimani norok thok dadrop phano 100-200 ma rohoro. Kintu o jagao chini birude jebabe media phai tongo, 10 bar 15 bar laisui tongo, jebabe sai tongo, sanani baddhota wngsithun, aboni bagwi jonogonno believe khainani bagwi ba chini mo kokno bwswk poito chanani bagwi ang mwswkno phunukmanai chwng, chwng tai media ono tubui yakwi phunuknani moton chini khomota bo kwrwi, kintu chini birude tini ya khwna ya sono ya phaibar mano teibo media bar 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 phai mano, chwng aboni bagwino chwng swkango waisa chwng press meet khlaikha, tini waisa baddhota wngwi je oborod, lama oborod khlaimani abono chwng phunuknani tini waisa sujuk mankha. Hingkhe abono sana muchungo ang, ang khoroksa khoroknwino phone khairkha je oborod khainai rokno. Social worker hinwi tongo, norok je oborod khaimani, norok ki abo office o thangwi oroni Ekalavya school kutul thanani hin norok SDM o ba BDO office o ba oro o jagani local bidayok tongo, borok bai norok kok da sai naikha, hingkhe chwng abo sajakya, ahaino khwnama se hinwi sao. Abtwi hinwi chwng borok saharkha ta. Hingkhe norok khwnama sing bai abtwi ya. Kunu karone nini nogo tabuk twi maya wngkha, chwng DWS office o thangwi janokmani pore, a office ni kunu borok phai kam khlai paiya hwnkhe se aphuru se chwng gola twi lama o achugo na. Kintu borok tam khlaikha kunu jachai sara hothat khlaiwi chwng khna o jagani kam bondo wng tongmani protest khlainai hinwi je samani, abo to borok jachai khlaimani kunu wngkha, report maya chwng, SDM o thangwi report nukya, kichu nukya. Hwnkhe aboni bagwino je kunu samung khaina thangkha hwnkhe chwng swkang office o jachai khlai ma naigranai, sothik sothik da a jagani school kutul thanani wngkha. Onek borokno opoprochar khlaiwi yakwi school kutul thanani hinwi chwng khnakha. Hwnkhe chwng khnao o jagao ration mairum thak thangbai sinai pho, tabuk khe rang siri sinai pho hinwi khnao. Bibhinno prochar khlai tongo. Hwnkhe abono phatsa andolon khlai rinani abo kok ya bwle. Aboni bagwino ration mairum ni sathe sathe jara BPL, APL borokno 1000 kai hati sommoso ba sak sobji chanani bagwi rang rijaknai hinwi chwng khnao mairum ni sathe sathe. Abtwi hinwi je khnao, kintu abono jachai khaiya kare opoprochar sarok tongkha, mo maso baraya last mairum manai, tai khe masi manglak phu hinwi yatwi rok khe bo prochar khaio. Aboni bagwino sothik jara andolon khai tongnai takhuk chwngno khaima to kaham, o jagani Eklavya ta thangtun chwng 100 bar naio, chwng si aro khati tongmani bising. Aboni bagwi borok jara oro lama kasui tongnai rokno bo swngwi nai mano, kubui de borok waisa swk da o Eklavya ni bagwi chwng tin, char, pasta jaga Maharanipur o jaga naikha. Kunu jaga phano suitable kwrwi, kunu jaga forest land, kunu jaga mwtwi land hinwi bangjak. Aboni bagwino chwng a jagao kunu mote khai tini a jaga malikrokno gosiriwi yakwi borok land hand over rinani baddhota wngkha.